тыңдаушылар, Arduino микроконтроллер платысында бағдарламалау курсы, ешбір білімі мен тәжірибесі жоқ барлық үйренушілерге ашық, соның ішінде әсіресе жоғары сынып оқушылары мен студенттерге арналған. Arduino кәсіби емес пайдаланушыларға арналған қарапайым автоматтандыру жүйелері мен роботтарды жасау үшін аппараттық және бағдарламалық жасақтама болып табылады. Курстың мақсаты Arduino платформасы негізінде басқарылатын электронды құрылғыларды құру, жобалау және бағдарламалау принциптері мен әдістерін таныстыру. Нәтижесінде курстың тыңдаушылары бағдарламалау тілін меңгереді және құрылғылармен көптеген жобаларды, тапсырмаларды автоматтандыруға қабілетті болады. Жұмыс істеу үшін сізге жеке компьютер, орнатылған бағдарламалық жасақтама және Arduino Uno құралы қажет.